Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Ripengrang, anga da·alni video-de ian 13 September-ni centralized service-ko na·simangna video mesokatna ra·baenga, na·simang niangbo jekon an·ching nikangna gita man·enga. 2005, 13 September mo. Iano golmalgipa an·ching Meghalaya Garo Hills-o iano golmal ong·ao an·ching A·chikrang bang·a, A·chik matgrikrang siangaha, uamangni janggina centralized service-ko gisik ra·bee dakaniko an·ching nikangna gita man·gen. Hai niangbo ripengrang. Video-ko ja·man sike ra·taijok. Ia YouTuber ga·sugiparangko phone ka·enga da·alde. Ia saksa aro ia. Ia saksa. Mai channel agana chukare? Oh, Sanjay. Masa dikchenga bikoba. Biko dikka bangkok, dia biko da·alsa pas dikchenga. Like katbo, share-ba katbo. Kela, da·alde 30 September mani. Ia kendro service-ona da·alde iba ia, Chandmari field-ona. Neymar, Biran, na·simang sakantian. Iano YouTuber, dal·dalgipa YouTuber-rangkoba, iarangko anga da·alde nijok, ripengrang. Aro dingtang dingtang YouTuber-rangba dongachim. Anga ja·mano mesokatgen.